Hey guys, this is day 14 and I can't believe it's been a couple weeks because when I started working on this YouTube thing, I was so intimidated and you have no idea how nervous I was to think, you know, where this is gonna go or, you know, what other people might think. But I have this fire inside me that's telling I should never, never give up. So if you have a fire inside you, don't let anyone take it away from you and don't let anyone intimidate you, okay? はい、皆さんこんにちは、あやみです。今ね、昨日ネイティブが日常生活でとっても使えますよって言った intimidate を2回使ったの分かりましたか？最初はね、この YouTube を始めたとき私はとってもナーバスだったし、とってもインティミデートされてましたって言いました。だけど私のね、心の中にある絶対に諦めちゃいけない、絶対にやりきれって言ってるね、情熱がね、今までね、ここまで走らせてくれてます。なのでね、あなたの心の中にも絶対やりきるんだっていう情熱があるのなら、誰にもね、その日をね、奪われちゃいけないし、 Don't let anyoneintimidate you って言いました。はい、ではね、早速今日のところ進んでいきましょう。今日も一日一緒に頑張りましょうね。 はい、皆さん、ここはメリーが I miss your cooking って言ったことに対してクリスティンがこう言っててね、クリスティンって料理するんだってね、意外だよねそんなことじゃなくってね、はい、皆さん、 I miss 何々ね、何々が恋しいとかってさね、日本語の訳だとつくけれども、もちろんね、 I miss は恋しいって意味なんだけれども、私が皆さんにここで考えてほしいのはね、恋しいっていうのは皆さん、そこに過去のね、思い出があるからじゃない。そのね、感覚を覚えててください。皆さん、何かを恋しいとか忍んだりするのって、そこにその人が気づいてきた過去の思い出があるからよね。なので I miss you にしてもそうだよね。 I miss you って相手に伝えると、そこに2人でね、作ってきた過去の思い出があるからじゃない。その皆さん、このね、たった一つの miss、 I miss 何々っていう簡単なね、言葉の中にも後ろにね、何かね、そういうニュアンスあるんだなっていうのを気づいててくださいね。 I don't get to cook because I've known to cook for now.ここね、皆さん、 I don't get to cook. Get to っていうのはね、何かする機会みたいな感じね、ニュアンスとしてはね、何かをする機会、すなわちここでクリスティンが言ってるのは、クック、料理する機会が今はないから、 because、 なぜなら、 I have no one to cook for now、 誰もいないから。誰がクックする、料理をするための人が、 for now、 今のところね、 it's sad、 悲しいよねって言ってるのね。はい、皆さん、それではね、あやみコーチは皆さんにちょっとさらに負荷を課しますよ、チャレンジングなことしますよっていうのをね、ほら、筋トレもね、負荷をかけていかないとね、筋肉鍛えられないじゃないね。残り1週間になったので、皆さんのね、負荷をね、ちょっとね、かけてね、さらにね、皆さんの力を私伸ばしていきますよ。ということで、これから流す場面は字幕を消して流すのでね、皆さん、紙とペンを用意してますかね。紙とペン必要よ。そして書き落としてね、聞こえる単語何でもいいから書き落としてみて。そしてここで大事なのは何でしたっけ、皆さん。自分の聞こえる音と聞こえない音を気づくことね。自分がどの音聞こえて、どの音が拾えないのかなって気づくこと。いいですか、皆さん。そして、あのね、文字が出てると文字を目で追っちゃうっていうのね、人の癖なのね。文字が出てたら目でそれ追っちゃうでしょ。だから音から拾うってこと練習しますよ、皆さん。はい、行きますよ。Christine and I have been friends for a while. We used to be roommates. I moved out because Roman and I moved in together, and he's way hotter than she is.Christine and I have been friends for a while. We used to be roommates. I moved out because Roman and I moved in together, and he's way hotter than she is. Christine and I have been friends for a while. We used to be roommates. I moved out because Roman and I moved in together, and he's way hotter than she is.
Christine and I have been friends for a while. We used to be roommates. I moved out because Roman and I moved in together, and he's way hotter than she is. はい、いかがですか、皆さん。はい、私が何度も今まで言ってきてますが、英語は何が大事ですか？主語動詞 SV ね、主語動詞。なのでメリーがこのシーン、主語何使ってるかな、動詞何使ってるかな。そして皆さん、英語には主役と脇役いるんでしたね。主役、名詞とか形容詞とか副詞だよね。主役を強めるために脇役は弱くなるんだよね。だから主役の音、何聞こえるかな。主役の音頑張って拾ってみて。頑張るよ、もうちょっとね。Christine and I have been friends for a while. We used to be roommates. I moved out because Roman and I moved in together, and he's way hotter than she is. はい、皆さん、そしたらね、スロー再生してみましょうね。Christine and I have been friends for a while. We used to be roommates. I moved out because Roman and I moved in together, and.はい、頑張りましたね、皆さん。早速ね、じゃあ答え合わせしていきますよ。Christine and I have been friends for a while. We used to be roommates. I moved out because Roman and I moved in together, and he's way hotter than she is. Christine and I have been friends for a while. We used to be roommates. はい、皆さん、このね、roommates、この音はね、背景知識がないと聞き取れないね、引っ張ってこれない単語だと思うから、ここ聞き取れなかったとしても全然 OK ね。 roommates っていうのは、日本だとあんまりないけれども、海外行って知らない人たちが、他人同士が家をシェアして家賃とかをね、折半したりとかするのね。そのシェア友達のことを roommates っていうのね。そしてこれね、イギリスだとね、フラットメイツって言ってたから、まあ呼び方はね、国によって違うかもしれないけれども、ここで皆さん大事なのは、Christine and I ではなく、Christine and I だってね、Christine and I。and は、and とは言われません。and はこれ表記だけだからね。これさ、皆さん、この字幕出てたらさ、Christine and I って言いそうになっちゃうでしょ？そうじゃないよね。Christine and I って言ってたね。Christine and I。なぜかっていうと、and は、うん、みたいな音になるからね。fish and chips, Johnson and Johnson。Christine and I。 これね、皆さん、このリズムよ。そしてこの次も Have been なんて言ってなかったよね。 Have been って言ってませんでした。 Christine and I been friends って言ってたね。 Christine and I been friends。 なぜか Have の HA の音は落ちます。そしてこの Have の VE の音も次の been とくっついてるから、 been、 The been friends、 been friendsChristine and I have been friends みたいになってたよね、皆さん。そして for a while で we used to be、 used to be っていうのは過去だよね。過去はルームメイトだったんですってことね。はい、そしてここ現在完了出てますね、皆さん。あ、現在完了、過去の経験とか過去に起きた出来事が今も続いててとかね。そう、その通りなのね、まさしくだけど皆さん、このニュアンスね、ネイティブが現在完了を一体どのシーンで使うのかなっていうことだったよね。現在完了っていうのは、時間の幅って考えて皆さん。過去から今まで時間の幅があるでしょ？だから、we used to be roommates。この後ろの方の used to be はもう過去の話だから、過去の一点で終わっちゃってるんだよね。もうすでに終わっちゃってること。ルームメイトだったのは過去であり、今はもうこのメリーとクリスティンはルームメイトじゃございません。だけれども、クリスティンとメリー、今も友達だよね。だから過去から今まで続いてるその時間軸、幅があるよね。それに対してこの現在完了ね、 Christine and I've been friends って使ってるのね。はい、なので皆さん、今のところもう一回ね、聞いてみてね。再生します。 Christine and I've been friends for a while. We used to be roommates. はい、そしたら次の場面ね。 I moved out because Roman and I moved in together, and he's way hotter than she is.クリスティンとメリー、過去はルームメイトだったけれども、メリーは何したんですか、皆さん。I moved out. Moved out. Move out で出てくことね。なぜですか ?Because Romaine 出たね、ここまた。Romaine and I.
Romaine and I 言ってたよね。Romaine and I じゃない。Romaine and I moved in together ね。Move in でね、皆さん、これね、ほんとね、お付き合いしてるカップルとかが同棲すること、同棲すること move in と言います。なので、Romaine and I moved in together ね。皆さんも and はパーフェクトじゃない？マスターしたんじゃないかしら？ Romaine and I だよね。はい、じゃあちょっとここ。もうおかしいね。はい、流します。I moved out because Romaine and I moved in together and he's way hotter than she is. はい、そしてね、この and は、メアリーはここではんとは言わずに and ってちょっと伸ばしてたよね。言いためてたのね。なんでね、そこ言いためてたのかなっていうとね、この見てスマイルめっちゃ幸せそうだよね。なぜかっていうと he's way hotter than she is。この he っていうのは誰ですか皆さん。ロメインだね。メアリーの彼氏のロメインが way hotter than、 この she っていうのはクリスティーンね。この way は皆さんね、次のこの比較級をさらに強調してもっともっととかずっとずっとってことね。そしてこの hot、 これは熱的に熱い、例えば hot water だし、これを人に使うと、ね、なんていうかな、セクシー、なんか魅力的っていうことね。だから、これは男性にも女性にも使えて、she's hot だし、he's hot なのね。まぁ、ちょっとね、ビジネスシーンでは、そのね、相手とか使う状況にもよるけども、これ日常会話ではもう全然使って OK です、皆さん。使うのちょっと危険かなっていう言葉でも全然ないし、褒め言葉でもあるから、かっこいい人とか見つけたら Look his heart とかね、使ってみてね。なぜって皆さん、インプット、アウトプット大事だからね。そしてね、このね、TT の音ね、フラップ起こってたね。Hotter、Hotter ね、音としてはね。だから、ロメインっていうのはクリスティーンよりもずっとずっとずっとかっこいいから、クリスティーンと一緒に住んでた家を出て、ロメインと一緒に住んだんですっていうことよ。幸せよね。おのろけてございますよ、メアリーちゃん。ということで、もう一度このセリフ流してみるね。Christine and I have been friends for a while. We used to be roommates. I moved out because Romaine and I moved in together and he's way hotter than she is. はい、そしたらね、皆さん本日の勉強ここまでね。ちょっとね、短いかなと思うけども、今日はね、ちょっとチャレンジング負荷をね、かけてみたので、皆さんね、頭ちょっと疲れちゃったと思うし、あとね、人の脳ってあんまりね、多くを積み込みすぎても覚えようとしないのね。だから今日はちょっと大事なところピンポイントに絞って皆さんの英語脳を頑張って私鍛えてみました。パーソナルトレーナーと呼んでください。はい、呼んでくれなくても全然 OK です。何が言いたいのか分かんなくなっちゃったけれども、今日の皆さんテイクアウェイ、学びは、ネイティブが今回もまたね、どうやって現在完了を使うのかなっていうのと、あと used to は過去の一点で終わっちゃった話。そして hot。人に使うと、is hot, she's hot, セクシーだね、魅力的だね。そしてこの言葉は別に使っても問題ないですよっていうことね。そしてネイティブよく使います。はい、そしたらまた皆さん、明日お会いしましょう。ではまた。